إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сийлахь волу Дала кхидӀа шен сийлахь долчу Къуръанан чохь ИбрахӀим-пайхамарах а, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта Лут-пайхамарах а, Ӏалайхиссалам, лаьцна дуьйцу. ИбрахӀим-пайхамар иза ву Юсуф-пайхамарий, Ӏалайхиссалам, ден да. ИбрахӀим-пайхамар ву, юха Исхьакъ-пайхамар ву, тӀаккха Якъуб-пайхамар ву, тӀаккха Юсуф-пайхамар ву. ТӀаккха иза ден да хуьлу, кхоалгӀа да хуьлу кхин цуьнан. ТӀаккха цу тӀера иштта кхидӀа схьавогӀуш ву Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, иштта ХӀарон, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта кхидӀа. ИбрахӀим-пайхамар иза, Ӏалайхиссалату вассалам, базбина бахкийтина болчу пхеа пайхамарах цхьа пайхамар ву. ИбрахӀим-пайхамар иза вай цуьнах лаьцна дийцира кхул хьалха а, цуьнан да Азар хилла, иза чӀогӀа Делаца накъост веш а, цӀуйш беш уьш бухкуш хилла иза. Аьлча тӀулгаххий, дечкаххий делой беш а, и делой бухкуш иштта лелаш а чӀогӀа боьха стаг хилла иза. Амма ИбрахӀима, вайна ма-хаъара, Ӏалайхиссалам, иза Дала базбинчарах къаьсттина вазвина цхьаъ пайхамар ву. Цо гойту, вай дай ду олуш а, дикачу де вон кӀант хуьлу, вочу де дика кӀант хуьлу аьлла. Амма ИбрахӀимий, Ӏалайхиссалам, да ша Делаца накъост веш вон стаг хиллехь а, амма ша ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, АллахӀ Дала дуккха а хьеста а веш, ва ма везара Дела цхьаъ веш, ва ма везара Дела цхьаъ веш, Делан пайхамар хир ву. Сийлахь волу Дала боху цуьнах лаьцна дуьйцуш кхидӀа: «ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما». ИбрахӀим-пайхамар волча ша бахийтира боху, Ӏалайхиссалам, Дала геланча. И геланча Ибну Касир боху шен тафсирехь: «وهم الملائكة», уьш маликаш ду. Аьлча АллахӀ Дала ИбрахӀим-пайхамар волча, Ӏалайхиссалам, шен геланчаша кхо малик дахийтина. Уьш ша и кхо малика Джабраил, Микаил, Исрафил хилла ду, валлаху аӀлам. «بالبشرى قالوا سلاما», кхаъ боккхуш бахана уьш. Цара салам делира. «قال سلام», тӀаккха ИбрахӀима, Ӏалайхиссалам, царна жоп луш салам делира. «فما لبث أن جاء بعجل حنيذ». ТӀаккха уьш цу чохь Ӏачу хенахь ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, царна жижиганна тоьллачух цхьа дакъа царна деттина охьадиллира. ХӀунда аьлча цо хӀун гойту аьлча, хьаша да тӀелаца везаш хилар. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь а боху: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه». Мила валахь а, ийман диллина, АллахӀах а, йо эхартах тешаш а валахь а, цо шен, ша волчу веана волу хьаша, иза лорийра боху. Ткъа хьаша ларар хӀун ду? Цунна яар, малар охьайиллар, цуьнца гӀиллакх леладар, цунна Ӏиттарш ца яр, шега далуш долу цунна гӀо дар, цуьнан дог эцар. Хьаша ден хьакъ кхаа дийнахь буса ду. Кхо де-буьйса тӀехдаьллачул тӀаьхьа тӀаккха хьешан ден хьакъ дӀадолуш ду. Амма и бохург дац цхьа аракхосса веза бохург. Вуьшта Далла гергахь кхидӀа декхар вац иза. «فلما جاء أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة». Амма ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, яам охьайиллина царна, делахь а яам охьайиллича а, вукхара яам юуш ца хилла. «لا تصل إليه، أيديهم لا تصل إليه». Амма цара цу веана волу кхамма шайн куьйгаш тӀе а дохуьйтуш, яам юуш ца хилла, аьлча яам юуш ца хилла-кх цара. ХӀунда аьлча и виънарг кхо малик ду, адамийн куьцехь, кепехь, суьртехь. Амма ИбрахӀиман, Ӏалайхиссалам, хӀинца хууш дацара уьш маликаш дуй, даьхкинарш адамийн суьртехь. «وأوجس منهم خيفة نكرهم», тӀаккха цунна ца дезаделла-кх и, цара яам ца йиъча ИбрахӀиман, Ӏалайхиссалам. ХӀунда ца дезаделла хьуна аьлча, масала, хьо волчу хьошалгӀа веана цхьаъ, Ахь цунна хазачух, тоьллачух яам охьайиллина, амма цо яам юуш яц. Хьуна цхьа тамашийна хетар дара-кх иза. И хӀуда вокхо яам хӀунда ца тайна те кхунна аьлла, новкъа догӀур дара-кх хьуна. Цундела вай долчий хьаша виъча олу-кх, яам яа, хӀунда ца юу ахь яам, я ма кӀезиг йиъ ахь, кхин яа, хӀара кхалла, иза кхалла бохуша, иштта тӀехӀутту-кх хьо, хьо волчу виъна волчу хьашана. ТӀаккха яам йиънехьа иштта олуш кхин цхьа хӀума ду-кх, эшам хӀумма ма ца кхаьлли олуш. Аьлча хьо волчу виъна волу хьашо яам ца йиъча, хьуна цхьа новкъа догӀу, тамашийна хета, я ца веший те хӀара соьх аьлла. ИбрахӀиман пайхамарна, Ӏалайхиссалам, иштта новкъа диъна, ша волчу баьхкина болу цара яам ца йиъча. وأوجس منهم خيفة, тӀаккха иза царах кхерам даг чу кхоьссина цунна. قالوا, цара боху тӀаккха: لا تخف, ма кхера. И меттахь гучудоккхуш ду цара шаьш Делегара даьхкина маликаш хилар, адамийн суьртехь долуш. إنا أرسلنا إلى قوم لوط. Шаьш дахкийтина ду ЛутӀан къам долчу. ЛутӀ, Ӏалайхиссалам, иза пайхамар ву, ИбрахӀим-пайхамаран вешин кӀант ву иза. ЛутӀ иза пайхамар ву, Ӏалайхиссалам, ИбрахӀим-пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, вешин кӀант ву иза. Иза дехьачу юьртахьа, дехьачу гӀалахьа пайхамар хилла. Цара боху, хьо кхера ма кхера, шаьш хьуна цхьаллиг цхьа зе дац дийр долуш. Шаьш Дала дахкийтина ду ЛутӀ къам долче, Ӏалайхиссалам, и хӀаллакдан. ТӀаккха, وامرأته قائمة فضحكت. Ткъа цуьнан хӀусамнана хилла доьзалхо ца хуьлуш. Амма цуьнан хӀусамнана дехьа чохь лаьтташ йолуш елаелла. فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. Цуьнан хӀусамнана хилла Сарат бохуш. Эцу Саратан кхаъ баьккхина цу маликаша, я цу маликашах цхьана малико, хьан доьзалхо хир ву хьуна Исхьакъ бохуш. Эцу Исхьакъан кӀант хир ву хьуна Якъуб бохуш. ТӀаккха цу кепара Исхьакъах схьабевлла бу и Бану Исраил, и 12 га. И Бану Исраил, цуьнан кӀант хилла Якъуб. И Якъубах Исраил олуш хилла кхин цхьаъ, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха Дала кхаъ баккхийтина цу маликашка, кӀант хир ву хьуна хьан Исхьакъ, Исхьакъий хир ву кӀант Якъуб бохуш аьлла. قالت, тӀаккха цо боху, къена зуда хилла иза, цуьнан 80 шо сов иштта хан хилла. يا ويلتى, дакъаза ма яла ша, боху цо. أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا. Ша муха доьзалхо, боху цо. Ша къена йоккха стаг ма ю, ткъа хӀара шен цӀийнан да ма ву къена. إن هذا لشيء عجيب, ма тамашийна хӀума ду хӀара, боху цо. Цецъяьлла иза шен доьзалхо хир ву аьлла, шен 80 шо сов хан йолуш. ТӀаккха цара боху, цу маликаша боху, хьан кӀант хир ву аьлла кхаъ баьккхина долу. قالوا أتعجبين من أمر الله؟ Делан омрах цецйолуш ю хьо? ورحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت. Иштта АллахӀан къинхетам а, АллахӀан беркат а шу доьзална, шу хӀусамна диъна а долуш. إنه حميد مجيد. Баккъала ва ма ву иза, шена хастам охӀла а, иштта ша хьасто охӀла а. Цундела цец ма дийла, Дала шайна доьзалхо лур ву аьлча. ХӀунда аьлча АллахӀ массо а хӀуманна тӀехь ницкъ болуш ву, массо а хӀуманна тӀехь кхачаме ву. АллахӀе дан ца луш цхьа а хӀума а дац. КхидӀа хьадуьйцу тӀаккха Дала. فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط. Юха шен даг чуьра кхерам дӀабаьлча, юха шеца шайца къийсавала волавелира боху ИбрахӀим. ИбрахӀим цигахь элира аьлла далош ду. يخبر تعالى عن إبراهيم عليه السلام, боху Ибну Касир. Лекха волчу АллахӀ Дала хьадуьйцу ИбрахӀим-пайхамарах лаьцна, Ӏалайхиссалам. أنه لما ذهب عنه الروع, шена биъна болу кхерам дӀабаьлча, وهو ما أوجس من الملائكة خيفة حين لم يأكلوا, и кхерам бара цунна биъна, цара яам ца йиъча кхеравалар. وبشروه بعد ذلك بالولد, Юханехьа шаьш яам ца йиъначул тӀаьхьа цара кхаъ баьккхира ИбрахӀиманна, цуьнан хӀусамнанна а, Ӏалайхимуссалам, доьзалхо хир ву шуьшинна аьлла. طابت نفسه, син паргӀато хуьлуш. وأخبروه بهلاك قوم لوط. Юханехьа иштта хаийта хаам бира цо царна Лут-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, лулахь йолу цу гӀали, и гӀала хӀаллакйийр ю аьлла. لما جاءه جبريل ومن معه قالوا له. Жабраил деанчу хенахь, Ӏалайхиссалам, иштта цуьнца берш а, цара элира цуьнга боху: إنا مهلكو أهل هذه القرية. Шаьш хӀаллакйийр йолуш ю хӀокху юьртахь Ӏаш болу и нехан, хӀокху юьртахь Ӏаш болу и бахархой хӀаллакбийр бу шаьш, элира цара. إن أهلها كانوا ظالمين, хӀунда аьлча цу юьртахь Ӏаш берш зуламхой бара боху. Цара доцца аьлча, стаго стаг валош, иштта чӀогӀа боьха Ӏамал еш хилла уьш. Иштта чӀогӀа боьха лелаш хилла уьш. Ткъа ИбрахӀима аьлла, Ӏалайхиссалам, цигахь: أتهلكون قرية فيها 300 مؤمن؟ Цу юьртахь 300 ийман диллина стаг хилча, и юьрт хӀаллакйийр яра аша, боху цо. Иштта кхидӀа вогӀуш, тӀаьхьа охьавиъна иза, тӀаьххьара ИбрахӀима аьлла: цу юьртахь цхьа стаг хилча а ийман диллина, и хӀаллакйийр яра аша? Цара йийр яцара шаьш боху. Амма цара цу кепара кхидӀа хьадуьйцур ду, ша ийман диллинарг хӀаллак ма ца виний цигахь, ийман диллина волу ЛутӀа а, аьлча бусалба волу ЛутӀа а, иштта цуьнца ийман диллинарш а кӀелхьарбевлира, амма ийман ца диллинарш бу цигахь хӀаллакбинарш. Дала кхидӀа боху: إن إبراهيم لحليم أواه مبين، أواه منيب. Иштта цу кепара баккъала ИбрахӀим-пайхамар АллахӀ Дала хьастийна. АллахӀ Дала ИбрахӀим даиман дуккха а хьеставо, шен уггар уллера гергарло лацар тӀехь, масала, واتخذ الله إبراهيم خليلا, ша и халил лецира аьлла, иштта Дала хьастош ву иза. ТӀаккха цуьнга кхидӀа боху: يا إبراهيم أعرض عن هذا. ХӀай ИбрахӀим, Ӏа тӀе ма къийсало шайца, и къам ма къийса шайца, боху цара, цу маликаша. إنه قد جاء أمر ربك. Хьан Делан хӀума и хьадиъна даьлла хьуна, боху. И хӀун ду? И юьрт а цара и боьха Ӏамалш лелош хилар бахьана долуша, зинаш а, цул боьха хӀума а цара лелош хилар бахьана долуша, АллахӀ Дала хьукам дина цу юьртанна и хӀаллакйийриг хилар. Цундела цара боху: къийса ма ло шайца, и хӀаллак ма е, бохуш, и юьрт. Хьан Дала хьукам дина чекхдаьккхина ду хьуна, и ЛутӀ-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, юьрт хӀаллакйийр ю аьлла. وإنهم آتيهم عذاب غير مردود. Иштта цу юьртахь болчарна Ӏазаб хир ма ду, и Ӏазаб духтохалур долуш дац хьуна цхьаьнгге, боху цара. ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب. Юханехьа и кхо малик, Жабраил, Микаил, Исрафил, Ӏалайхимуссалам, и кхо малика диъна ЛутӀ-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, неӀаре. Уьш гича, иза чӀогӀа холчухӀоьттина. Кийрахь гатто хилира боху цунна. Ма хала де ду-кх хӀара, элира боху цо. ХӀунда аьлча цунна а моьттина уьш кхо жима стаг ву. Ткъа хӀунда аьлча цуьнан юьртахь болчара боьрша нах безаш хилла уьш. Оццул чӀогӀа боьха Ӏамал лелош хилла уьш, чӀогӀа дегаза ирча хӀума. ТӀаккха хӀара холчухӀоьттина, хӀинца цхьаллиг цхьаьна гина ма хиллехьара шу, со волчу даьхкина, нагахь санна шу со волчу даьхкина гина хиллехь гича, тӀаккха царна луур ду-кх шу, шайна дезар ду-кх царна, и шайн боьха хӀумаш леладан аьлла. ТӀаккха шега шу кӀелхьардахалур дац аьлла, холчухӀоьттина-кх иза. وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات. Ткъа уьш баьхкина хаа ма хиъна, уьш дукха сихбелла, ЛутӀ-пайхамаран, Ӏалайхиссалам, неӀаре баьхкира боху уьш. Ткъа цул хьалха а бара уьш боьха Ӏамалш еш, зинаш, иштта кхидолу, цул ирча йолу боьха Ӏамалш еш бара уьш. قال, тӀаккха элира цо, ЛутӀ-пайхамар, Ӏалайхиссалам. «يا قوم هؤلاء بناتي», хӀай шен къам, хӀара йоӀарий ма бара аьлла, аьлча, зударий хӀунда ца балабо аша, божарий Ӏад хӀунда ца буьту аша, боху цо. «هن أطهر لكم», уьш цӀена ма бара аьлча, шуна Дала хьанал бинарш зударий балабар ма ду, зударий хӀунда ца балабо аша? ХӀунда лела шу иштта вовшах? Эхь дац иза, боьха хӀума дац и, боху цо цаьрга. «فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي». Делах кхерийша, и боьха хӀума ма леладе. Лара хьаша, ша юьхьӀаьржа ма хӀоттавейша эцу шайн хьешашна юкъа хьалха, боху. И бохург ду, ша волчу виъна кху хьаша ву, аш шайна уьш дӀабоьху, боху цо. Ша уьш дӀабелча, ша юьхьӀаьржа ма хӀутту. ХӀунда леладо аша и хӀума, боху цо. «أليس منكم رجل رشيد», шуна юкъахь цхьа а вац хьекъал долуш, кхетам болуш, гӀиллакх долуш, оьзда а волуш цхьа а вац шуна юкъахь аьлла, холчу хӀоьттина иза. Ткъа ЛутӀ-пайхамаран, Ӏалайхиссалам, мотт тоьхнарг цуьнан хӀусамнана хилла. Цуьнан хӀусамнанас аьлла хилла эцу нахега, шен цӀийнан да ЛутӀ волчу, Ӏалайхиссалам, виъна, цхьа чӀогӀа хаза а волуша, кхоъ жимстаг ву шуна аьлла. ТӀаккха и хиъна баьхкина хилла уьш. «قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد», боху цара. Хьуна хаа ма хаьа, шайна йоӀарий безаш боций, зударий безаш боций, шаьш зударий балош доций, хьуна хаа ма хаьа, шайна хӀун деза, боху цара. Цу кепара цара дӀахаийтина шайна безаш берш божарий хилар. Оццул чӀогӀа боьха хилла уьш. Дала иштта сурат Шуъара чохь боху: «أتأتون الذكران من العالمين؟» Боьрша нахаца шу муха лела? «وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم». Ткъа шайна Дала кхоьллина болу зударий Ӏадда а буьтуш. «بل أنتم قوم عادون». Шу къам ду чӀогӀа тӀехдуьйлуш. Аьлча Дала шайна ца магийнарг леладеш къам ду шу, аьлла, иза цаьрга иштта вистхилла. Амма вукхарна бен дац, башхо яц шайга бохург. Царна хӀетте а и божарий безаш хилла. «قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد», боху цо тӀаккха ЛутӀ-пайхамар. Шен цхьа ницкъ белира-кх шу духатоха, я цхьа агӀо белира шен тӀетовжа. Ша ма эшо дара шу, боху цо. ХӀунда аьлча аша лелош ерг чӀогӀа боьха Ӏамал ю, шу совцо ницкъ белира шегахь, боху цо. И меттахь и маликаш хьан гучудевлла, шаьш маликаш хилар. «قالوا يا لوط», цара элира боху, цу кхаам, веана волу цу кхаам элира боху: «ХӀай ЛутӀ, — аьлла, — إنا رسل ربك». Шаьш Дала дахкийтина маликаш ду хьуна, аьлла. Делан геланчаш ду хьуна шаьш, элира цара. «لن يصلوا إليك», хьуна цара цхьаллиг цхьа зен дийр дац хьуна. ТӀаккха цара ЛутӀ-пайхамара, Ӏалайхиссалам, дан дезарг дийцина. «فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك». Хьо дӀагӀо буьйсанна цхьана декъехь, амма цхьаллиг цхьаъ вуха а ма верзийла шу. Хьан хӀусамнана йоцург аьлла. Аьлча цуьнан хӀусамнана ийман диллина ца хиларх терра, хьан гучу суьртехь цунна, шен даг чохь керста хилла иза, цо мотт бетташ а хилла цунна. Иза-м дакъаза ер ю. «إنه مصيبها ما أصابهم، إن موعدهم الصبح، أليس الصبح بقريب». Эцу хьан хӀусамнанна а хир ма ду, вукхарна хир долу Ӏазаб. Иштта ткъа царна хин ду аьлла долу и Ӏазаб Ӏуьйранна хир ма ду, аьлла, и Ӏазаба билгалдаьккхина цара. «فلما جاء أمرنا وجعلها عاليها سافلها», юханехьа шен Ӏазаб схьадеира боху Дала царна. ТӀаккха цо тӀехулахь ерг буха яхийтира боху, аьлча бертал тоьхна цу малико и боьха Ӏамал еш хилла болу и нах латта буха бахийтина, цу кепара уьш хӀаллакбина. «وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود». Иштта цӀеран ало, деттина дагийна долу латта дарий, и латта тӀетоьхна царна догӀа санна. «مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد». Иштта цу кепара уьш дӀашарбина, амма цу кепара и зуламхой царна бекхам бина Дала. «فلما جاء أمرنا», шен омра хьадиъча, аьлча шен Ӏазаб хьадиъча, боху Дала. Ибн Касир боху: «وكان ذلك عند طلوع الشمس». Малх хьалагӀоттучу хенахь делла Дала царна и Ӏазап. «جعلنا عاليها», Садум бохуш хилла и юрт боху Ибн Касир. И Садум бохуш йолу и юрт, АллахӀ Дала цу маликийн тӀам тохийтина, бертал тохийтина, цу кепара латтана буха а боьлхуш, уьш ша берриге а АллахӀ Дала хӀаллакбина. Таханлерчу дийнахь и цара лелийна долу лазарш дуккха а нахегахь ду. Цундела и лазарш ца дуьтуш болу нахана Дела чӀогӀа оьгӀазвоьдуш, Делан неӀалт хуьлуш боьха хӀума ду иза. АллахӀ Дала лардойла вай цу боьха къиношах, таханлерчу дийнахь хаза а хеза вайна иштта цхьацца меттигашкахь ду бохуш, леладо бохуш. АллахӀ Дала вай ша дерриге а цуьнах а, кхидолу боьхачу къинойх а лардойла. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.